tu acara ibadah. Shalom Marita Saluhutna. Shalom. Shalom. Horas. Oras. Horas. Oras. Ido ko semangat dotok suara ni borsaksi rumonggur ate. Asa beria pesta tahun. Jadi nah hormati kami sian Ketua PBBS Sapor TV. Selamat datang amang doho jajaran suak songoni Ketua Pesta nang songoni BPH Sekota Batam. Selamat hari Minggu Madihita saluhutna doho taka sektor doho saluhutna aka anggota Sekota Batam. Alani di bagasan uduk doho serep niroha naing mahita marpersaora doho debata di partikianon ima di pesta bolon borsak sirmonggur na adong di Pulau Batam sekalian pelantikan PBBS Sekota Batam alani taparadi maroha do pikirata asa ta mulai nang persaurata do debata martangi yang mahita ale Jehovah debata amanami nahusobahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauli ate do di sobahor rohanami na pungot tuadu pamu ale Tuhan ala totok kupakilalaho kami dengan ni basam na mga ramoti ngolu doho partodion nami di bagasan na sa minggon di ganup kami mangulahon akasiulon nami na meragam jala di pataru asi doho tolong iroham dope kami saluhut na peparan dio punami borsak sirumonggur boru bere ibebere nadong di kota Batamon ima patupahon las ni roha parolopo-lopo dia pala pertikianon ale Tuhan. Alani bohali mahami merhite hatam. Merhite aka ede puji-pujian dia pala pertikianon. Napos dorohan nami ale Tuhan. Say donganamu masaluhut na acara nami. Sian nama muhai sahatu na mangujungi. Jongjong maho di parsaoran nami. Pasu-pasu masaluhut na hami ale Tuhan na pungudison. Nang dia ka perdalana dope saluhut na aka anggota ale Tuhan lau madapoton ingananon asi roham Tuhan pataruma di bagasan las ni roha dohot hai pason na sian hoi hodo Tuhan pergogo di hami hodo ale Tuhan na madongani pergumulan di ngulu nami alani hu paradi hami diri nami neng masuk mahami ale Tuhan lahu pamujio di guarmu di partikianon sesama dosa pangalausion nami mangasahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amen. Jongjong mahita amanginan Say
marhiti-hiti guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ito di perbadian na tumapalangit do tanoon. Amen. Roma hamu tuau hamu akanaluja jalan asorat, asa hupasonak kamu, ninna Jehovah, haleluya, martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, para sirohan na sumurung di Sudejol ma, dang diolaniho anak muna sa sadai, dilehon hodo ibana humok kopami, mamorsad dosa nami, sahat tuhau pinorsilangi. Sa ipatugo marohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsiay hasesani dosa nami, asa unang madili kami ala ni dosa nami. Asa pos hituturo hanami diasin ni roham na gudangi. Boho diari sedarion, pestabolon porsak si rumonggur boru bere, ibebere sekotabatan. Lao sumar pardumuan tu peresmian PBSS, las rohanami, jala marolopolo to dinami, ala ni denggan ni basam. Lehon marihami sa luhut na rohan na tama na tau, makamulatehon ragam ni pasupasum. Jala rahut mahami marhite holongmu, asa masyaminaminan, jala masitukol-tukolan hami. Tupahima ulaw nami sa darion, gabilas ni roha, tau sangap di guarmu. Ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Maredita. Udul may tamang na. Tuhan Yesus,
Tajahama epistel di kita sadarion, imana tersurat di pasal men 110 sia, ayat sada sahak rodi walu, tajahama secara responsoria. Martua mahalak akan daulat marpangalaho, akan marpangalahohon patit ni Jehovah. Martua mahalak akan maradoti akka panindang nai akan mangalului ibana siyan nasaroha Nunga dito tuhon ho akka paretam siradotan si tutu. out ni say marsihot ma akka dalakku mangaradoti akka aturan Dungi dang tagamon tarurak ahu, molo sayhu parata tehon sude akatonami. Say sadok mauliate maahu di ho sian hati goran ni roha, molo huguruhon akka uhum ni hati gorami, rapi tamadok. Say radotakku do akka aturami, unang tung tadikon au si tutu. Amin. amin tapuji matuhata maredeme ita sa buku de nomor 25 ayat sadaro di 2